Félix. Est-ce que vraiment pvwakana haki ya corruption? Ntsudjuwa, Félix, pvanu, ntsuhambi hadisi yo, pvanu, wantru rongoa amba hari tsastahiki nose mufu. Mana rwa mtsidjuwa kana fara. Samini mba, wamu wambila ntrongo tsiwa mba ntrongo ni mtru kairongoa. Be pvwa ntrongo wadja amba ni, iyo haki hauka mana risidzihe. Djula wa Komori. Wakati raveleha mdjarada unu harumwa ya assemblée. Pvwa ini rongolwa amba ni commission de loi. Commission de loi, wa wantru wanane, wantru watsanu, wavote ili waini, huka lazimu yende en plénière. Mengoni pvwao, pvwa mengoni pvwa udéputé ule aika ima pvala arongoa, amba ni avolwa mpesa ni avote, aivote en commission. Inde intsi mba kuselewa, na o député wawe député. Uka en commission, uvote iloi en commission. Wakati wala mwendze hunu, uzorongoa amba aha, na regei pvasa be, non, non, non. Yaani, yankili yo mwanadamu uyo, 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 uyo. Qu'est-ce qui Akana nafasi harumwa commission be ara, vote ya hara, rika, waka wanane. Sha ba kandzani kwa mapesa. Ntsisha harumwa habari yo. Tswambia pvani mba wananyasi wa opposition, warongoa amba ini kaina hufanyilwa, ini kaina hufanyilwa, ini kaina hufanyilwa. Wasirongoa na Mwezi Mngu asifanye de zahe, azikadiri azifanyishihe. Wawairi. Ntsirongoa fete pvani. Wawairi, i opposition, chef wa i opposition. Haswatani vice-président Mamadou, afanye hazi yahe. Awairi ambia amba wananyasi, wakati wa hupara rimtie kokota Azali, tsi de ntsi. Wanu kwasifikira de ntsi. Wakati wa hupara rimtie kokota Azali, wakati tswanu upara, undo wakati wasi humfanyia mashwara atalawi harumwa entsi ini wakati wetswanu upara. Awairi opposition ini, madéputé wanu. Kapvwasi qualité kawambia, kapvwasi qualité kawenyesewa. Waelezi wambilwa pia zinafasi. Wantru ngomba zontso ziya tsitso ziya huzirongoa. Wao, Félix, madéputé ndo washa waripara. Wakorambia. Mana pvale waelewa, hukamba nene kelwa d'habilitation kavotewa. Pvapvo kapvwasi hukamba ne zivote zifanyishe. Rais wetu la vojana fete azieledza. Hukamba ne washare yontsi pia ngwakubaliwo. Wakubaliwo. Article 53, article 116, ne article mkini 80, 83, harumwa i Cour suprême, iyo de article ipanga uzivoti. Falakini, kayaka ndziro wasi, karakweona, kayaka ndziro wasi hukamba ne, na rassocier madéputé harumwa zi ntrongo zini. Be waelewa hukamba ne, neka kawavote wavo entsi kaina hwenda. Donc, nswale za fete ha uzuri pvani. Wa baadhwi za madéputé, na hika, songo na rungwa madzina ya pvani. Tsirongoe madzina, mana hiyo. Waja usoni mwe sirikali, warambe hadisi yanyesewa na vice-président Mamadou. Huka pvani kadha, kadha, kadha. Pvapvo wasi, pvwaja, pvwalisia, pvwaja, pvwa nyumba yangu, tsailiva unu mwaha. Pvwaja, mba ini wa mjau. Wasela nda tarongoa amba, neka muriva, neka murikubalia, rivote, ili bavu latru tsarivolo directeur wa hydrocarbures. Usiwamba Hassan kapvwasi directeur hydrocarbures, be tsi de halo, wa commission. Wasele harumwa amba sita directeur wa aéroport. Wasele harumwa amba sita directeur wa Onicor. Hwenda haraka, ngwambo, yaani masuala ya redjei harumwa faida za kinafsia. Za kinafsia. Tsena nsurongoa fete ha uzuri pvani. Madéputé wani waja ko négocier de zizo, nafsia. Wasele warambia amba wami, tsina madeni, neka tsipara, pvanu pvwapara 15 millions, wasele ya 30 millions. Ah, ah. Pvani ntsi kaende halilo. Ide mana président arongoa pvo jana, amba waye chantage, yo kaikiri hahe. Wasela wenda tarongoa amba, mpaka rimwone président Azali. Arambie rivote pvo de ritso voteo. Risila virse ndavi. Leo nsona na damu, wasiwarenga harumwa imishi mbari, matini, mashujaa, au madhwalimu. Wami terme nirumia de iyo. Na wami Mahamudu wa Salim Wafa, wamurongoa ne morongo, wami tsikamba, wami tsiro wala mtsibali. Wamurongoa iyo nienshiwo. Neka mtru astahari dje rijadiliane, na dje rijadiliane. Wantru wanu warongoa pvani. Haraka watubie. Be na hika zindru warongoa pvani, waimi mba watsaha wadjeledze. Tsataro morongoa madzina yao harumwa maraya wa Komori. Muzirendre. Muja mutsahe sirikali mwakotsaha mwidhulumu intsi, ha ndzia za mikarakara. Beka badala hele zambishiha ya uka mkandza mkorompe, Félix. Madéputé, wo ngwambo kinyume wasirikana haja ntsi no korompe. Visha sa Félix sa. Sharia sha pvapvo. Wasirikana haja ntsi no korompe madéputé. Djeli karakana ndzia ya huvira. Tayi kara pvendzo ifanya be ndzia ya huvira ya pvapvo be. Pvanu tsunka weli wa de iyo. Pvale wao, kawarenga nafasi wasome sharia sha intsi. Kako shitahabe. Karenga nafasi wasoma. Bo wadja mamba, pvani rimpara Azali pvandru wakati ukamba ne, Azali na wantru wahe, undo mwiso wao. Be ukashi wa mwiso wa, mwiso, mtru kashi mwiso wa mwanadamu. Donc, unsirika fete ndrongo wemba ne. Djeli, karakana pvwa huvira. Neka ratsu kubali wantru wanu wa ntrini ra wavazi mpesa. Nswambia Fethi hadisi, nizana wambia Fethi Felix. Sha ndo wakati. Tsidjuwa mba wakati. Remo fanya zihisabu. Ezi mpesa ntru wanu karitsaha nazo. Rika harimwa takribani 305 millions. Ke lazima niritowe, na wantru wanu wadjitamuke. Nsuhambia. Wantru vale, lifoto lala fanyilwa vale minuit ya le 25. Waka tayari, wavote, na kavolwa izi mpesa rongoa mba ina heli. Tsi de helo. Intsi ketsudjuwa ka ntsi ya dhulma. Wakati ulo mba ni o raisi wa daula. Miongoni mwa zitrongo aziwana harimwa intsi ni, de dhulma, ne corruption. Mba, aha, wabasi avo namkele shwara lani. Donc, beri karifikiri, amba labda tsenda rendo wabuze, wavo ringi harimwa indzia za sharia, o raisi azirongoa avo djana, amba tsuvirumie sharia shamruhusu, aire wa Komori wende harimwa zivote kamwe ngwapvendze. Bwana Mahmoud Salim Hafi, holiho de hutuba yahe mhuu wahe daula, ha mara ya saya, hapara ye opposition wadje wandjie harumwa yeze hele zahe ze voti zinu. Ewe ngodhwani ka ye sauti yahe raisi wahe daula ngaidjo shiliwa ne mashishi yahe opposition. Kwana hwikia. Haunga vona. Tsisamini mba kwana hwikia. Badi neka, tsidji, mana ntrini, udjuwa mana disi, wantru wanu kasina zinguvu, Mwenyezi Mungu namswamihi kalima leo, kasina zinguvu za ukabili zivote zinu. Kwasina ntrongo zahambiwa wa Komori. Wa Komori. Kudja kosa kwatsina zinguvu. Kwatsina zinguvu. Wala kwatsina zandro. Nguvu hindri kwatsina zinguvu za wanadamu. Kwatsina nguvu za wanadamu. Kwatsina nguvu za upanga zina zonda harumwa vote. Kwatsina. Sabu hunu ngwamba wa Azali nge impopulaire. Basi dahalo narendre, kamwe ngwapvendze. Narendre, pvani Azali impopulaire. Wasi wamba Azali wana Komori kasi mtsaha. Ha, wafanya tabuhithi ntrini. Ndero ngulamba statistique. Wafanya sondage ntrini. Tanyesa amba Azali kasitwaha. Wao nde kwasi mtsaha Azali. Bo wasifikiri mba wao herongwa mane kwasi mtsaha Azali. Ikomori na mwangali kula suku. Mwenyezi Mungu nampve na hanyo na matso. Hasidin idha hasad. Kula suku pvanu raisi Azali akao, wa Komori wamdjushilia na humwambia. Pvo zuzi raka Ndzuwani, wana suku wala pvira Ndzuwani. Basi, djeli nafasi za raisi wa daula zika pvapvo. Kapvwasi mudji, Felix. Mwenyezi Mungu nde shahidi. Kapvwasi mudji, kausi tayari. Yani, kapvwasi mudji ulo waka Ndzuwani, ulo Ndzuwani, kawaka tayari hudjo mwona raisi, wamwambe o raisi wa daula amba ne, riungu mhono, zafanyishiha. Pvo zuzi pvo hedjiri midjarada ini ndziro ni Ndzuwani. Ndeni o raisi wa daula amtsauwa, ndeni, Abdallah Mohamed amwentsi dhwamana. Ehe. Djeli raisi ka, djeli aka impopulaire Ndzuwani. Wandzuwani watsuke ntsu warwa zito. Au contraire. Wone hawa. Pvuzi mka, wanyu ORTC mka Ndzuwani mfanya intrini ile en direct. Asi, impopularité antrini. Wami zangu ndrongo moja. Wami Felix ntsuhambia. Kawatsodja. Nde ile watsu demander, watsu réclamer forfait. Mana wahidja, iskori itsoka ndziro, apvo isizonyesa swafi udhalilifu wao, udjo lawa Komori. Naam, ba mtsilima fi ulio zida kikara nikawa zindao no. Kuba tsikandza nielewe yauka wewe ngaona, she intikadi yauka imara ya Wakomori ngwaelewao ndro, izo raisi Azali Assoumani ya azimia zitru harumwa entsi inu, zahisa za ndjandziani, harumwa, maendeleo usoni, we, ne we. Za sazi lo harumwa ya émergence wandro ifikirio. Ani wewe kutsina taradudi nguhantsi, nguamini yaukaya Wakomori ngwaelewao ndro. Pvani pvwa ntrongo ne motsa nirongowe pvani tsisamini mba, ntsorongoa mba ne yo hudjifahari au hudjirongodza. Wami ntsuhambia ntrongo Felix, tsienshi harumwa entsi ya twini, tsipara kati tsidungwa zimbio ze débarquement dhuluma ile tsina hwizia hwirongoa. Welewa. Wasiwasi yalo harumwa entsi ini, Felix. Wallahi l'azim. Mwenyezi Mungu ndo shahidi. Yadja harumwa entsi ini, mana risamini entsi ini mba yatru. Risamini mba entsi ini yatru. Nasi risamini mba mtru etrendea, Imam Ghazali. Ana roho ndjema hukamba mba entsi ini yende usoni. Mana djeli kara kubali, karatsoke ntsi pvanu. Pvarina pvanu pvwakena rilo na maesha, Felix. Maesha horaka ya, alhamdulillah. Yasendra au yasendelea. Donc, narelewane feti ha uzuri. Waamini lo, bapvuni mwa raisi Azali, ntsotoa ushahidi ya mtru nesho na waye. Donc, urisamini huka unu nde mtru ilo mba ne, tsarungwa mba ne ndweke wahe. Bapvo yotsi, wapvo tsi kanta tsatwama wa Komori. Aharva uwana wa Komori, washujai, wapvendze ntsi yatru ni irendeni ende usoni. Bapvo nsamini huka wa Komori, wasona. Pvani Mkomori tsi mjinga, pvani Mkomori ako hadi hatsi nde Mkomori wa leo. Wasi wakati raka wana tsatiti, kaka raki Radio Komori, karaka usha zivirao. Leo pvwa Facebook, baishe wasele wasiziranga wahifanya ndi kinyume. Wa Komori wasienshi, wasienshi, wasienshi. Felix tasi wa mna waravan. Musinifanyie habari ya nyuno la katsakia groupe ya WhatsApp, pvapvo ya wantru ya makio, ta majirani kako parantsinzi. Yo neema. Narishukuriye. Iyo nde twama ya wa Komori. Wasi harumwa statistiques zatru. Resa uli mwenye watsuzirongoa wenyewe. Imijarada ya hazi ilo mba ne ndi yarengwa. Ne izo zabuha harumwa hazi za mihono wantru wafanyao. Pvanu wantru wefikiri mba, un jeune un emploi, yo forcément fonction publique. Pvanu statistiques zitolwa, tsi hale pvanu zitolwa. Za 2 ans, zafanyishiha pvanu. Basi utsoona mba ne, pas moins de 5000 emplois, Félix. Pas moins de 5000 emplois créés. Soit des emplois directs, soit des emplois zilo mba ne ma sous-traitants. Iyo, ntsifikiri mba wana Komori wana twama. Meso kamwe wapvendze, ntsi profite. Yersona na harumwa i Université ya Komori. Rafanye i maha 15. Mjimliso, bila. Mjimliso wa maha 15 rangu warabu Université ya Komori. Riwone namna ra lazimu ripange Université ya Komori. Yo rais wa daula azitamani rohoni hahe. Uke Université ya Komori rangu yabulwa, intsi ini, aibua pvani 2003, 2006, apva mnyangi na zidhwamana, wanyawa pvira pvo kawafikiria. Wosifikiri mba Komori kweli kawasi hashiri. Iyo nde itwama itswahao. Mana mwanadamu afikiria mwana waho. Mtru ahupvendzao, nde mtru afikiria umsomo wa mwana waho. Ngapvo mndru ha suala la mwiso, ngapvo mdzima raka ndasi naye djana, harumwa mahadisi, rimwambia yapvumbwe kalima dzima lidjo ujimlisa ye hutuba ya Rais Azali, harambia ka Azali ufanyo watwaniya. Ewe, le kalima udjo hamba. Watwaniya, twamaa na amani na utulivu. Makalima mararu yinu yarongowa. Azali wahe mumona, umwangalie sura yahe, umwangalie zitendwa zahe, nde twamaa. Wahe mwangalia itini yahe, zitendwa. Zitendwa zahe, utulivu na amani harumwa intsi. Nani umwangalie, na mwangalie Président Azali. Zitendwa zahe, marongozi yahe, zo afanyao, makalima mararu. Twamaa, ushujaa we msubutu. Wetsi mjawiri, wetsi mbeja, we msubutu. Ani shujaa. Voilà. We subutu, zile zilo mba nyoka wapvendze subutu wazifanya. Wantru ukamba, aha, ziara busi Félix ndrongowe. Risirenge mesure ini, samahani, mana politiquement sortaabisha ngwamba, etsi dara hentsi pvanu. Wasi karisi gérer des nafsi zatru politiquement. Neke mesure ini, ilazima ni irengwe, ha ifaida wa Komori na rirenge. Donc, iyo, wasi rilo bavuni mwahe, au wantru wa mwisho kula siku. Nibuze ndrongowe. Wantru mfanyao zibalibali. Na mtafadhwali. Yo droit yanyu. Neka mtsaha mkurubie, na mkurubie harumwa, eritso mkaribishani. Au rais wa daula atso mkaribishani, maida akaribisha wantru. Mvwenenge ushaba hunu pvo mwanikaribisha pvanu. Rambiwa Komori, hukamba ni narike makini. Intsi ini yatru rontsi. Rais Azali, ramkubali, ramtsauwa. Ilo mba ne Mwezi Mungu ndarivao. Ha sibabu ipviri na wasi. Mkena twamaa ne ntsi ini mba wasi nde wananyanyu, wasi nde wana wanyu, wasi nde wababanyu. Karisina pvwa hwenda neka tsi nde harumwa entsi ini. Karisina pvwa huvuni neka tsi nde harumwa entsi ini. Rika mbali riregea. Donc, namke, kasi mba ritsofanya, risifanya halatwi, haripvo zo rifanyao, rifanya halatwi, na murikaribishe, murambe rifanya halatwi, rikena twamaa, ha ufumba tu kamwe ngwapvendze. 2019, rende harumwa zivoti, ha usalama na amani, ritsauwe uraisi lo mba ne, ndiri mwaminiwa, tsoka mwafaka, mshujaa, mwaminifu, mtulivu, insha Allah, ili ntsi yatru idjo enda harumwa salama na amani. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba mendji bwana Mahmoud Salim Hafi, holiho nde namna raendelea harumwa e mahadisi hatru yanu na honi kisa ukaya harumwa ile suala laho ushujaa no watwaniya zionesi harumwa mahadisi ya saya rayafanya ya ukaya ho mndru subuti yakane ezi yatsuhisa ya mengu rentsi yende harumwa ye mashindano yatsoudjuwa ka ngudjo hundra hakana hundra sha ha faida he ntsi iyo alama itriyao shada djuu ya uaminifu no watwaniya wa Raisi Azali Assoumani. Yapvo ngarihupveshela marahaba na kubali za pvongeze ntosa zaho wanama wansaidia raka ufanya mpango hau wadzima. Marahaba. Marahaba, asante, inshallah. Très bien.